Pertama-tama kita congratulations to Chen Yifei to win the women's singles. Oke, kita tiga pertanyaan aja bisa? Oke, pertanyaan pertama yang bertanya. Yes. Tadi kan di game kedua sempat ketinggalan 16-10, kemudian bisa bangkit dan akhirnya memberikan keadaan yang menjadi juara. Nah, saat ketinggalan itu apa yang dipikirkan dan strategi apa yang dilakukan sehingga bisa memberikan keadaan? 这位想知道就是在第二局就是你在落后的情况下你当时的想法是什么，然后你大概有什么策略去应付吗？其实没有想太多，就是一分一分去打吧，然后又因为前面的战术可能不对吧，然后就是去换了一种战术去打，没想到也有比较好的效果。Waktu itu saya tidak berpikir banyak ya, hanya berpikir ambil poin satu per satu. Jadi saya mencoba mengganti strategi saya terhadap Marin dan ternyata itu sedikit berhasil. Makanya saya bisa mendapatkan poin di babak kedua. Okay. Ada lagi pertanyaan kedua? Ya, Mas itu dulu, sorry. Ini kan mungkin jadi Indonesia Open terakhir di Istora, boleh kasih tahu kesan dia terhadap Istora, apa yang membuat dia itu paling menarik tentang Istora dan kenangan yang tidak terlupakan tentang Istora. 这位想知道，因为今年是最后一次在 Istora 办印尼的公开赛，然后对 Istora 你有什么难忘的事情吗？难忘的就是这里的观众，然后球迷都非常热情，然后就是太热情了。OK， penontonnya yang luar biasa ya, yang menjadi ini tidak terlupakan oleh dia gitu. Satu pertanyaan lagi, ya.这个比赛结束意味着今年上半年的比赛都结束了。那么回顾一下今年上半年怎么去评价，以及对于下半年还有世锦赛、亚运会又去怎么有一个预料？上半年我觉得就是一个在恢复的过程吧。我觉得一站比赛，然后也比一站比赛好吧。包括年初，虽然参加的比赛不多，但是我觉得这更加有让我更加有针对性，然后让我的。目标也更明确一点，然后也很开心能突破自己吧。然后下半年其实就是怎么说呢，也是一场一场去打，然后一分一分去拼就好了。Tadi Mas Nih bertanya apakah dia diminta kasih evaluasi untuk awal tahun 2023 sampai sekarang ya. Jadi di tahun 2023 ini dia masih mencoba untuk recover dari pertandingan sebelumnya yang kurang bagus. Dan sekarang dia mendapatkan Indonesia Open Champion ini membuat dia mulai merasa percaya diri sehingga dia merasa targetnya lebih jelas lagi untuk kedepannya. Dan untuk sampai akhir tahun 2023 dia masih belum ada planning selanjutnya, rencana selanjutnya. Jadi masih setiap kemenangan itu semoga dia bisa performa lebih bagus lagi. Ya. Ada yang mau? Oke, terakhir Pak. Mikrofonnya. Oke, Chen Yufei sekarang sudah Olympic race. Kira-kira nanti turnamen terdekat yang akan diikuti apa, karena ini kayaknya ada lowong sebulan. Kemudian dari tiga nama An Se-yong, kemudian Akira Yamaguchi dan Tai Sui, kira-kira lawan terberat Chen Yufei siapa? OK， 他想知道两个问题。第一个问题是你，今天之后你之后想要参加会参加的那个比赛是什么呢？然后是安赛因、韩联马古吉，还有那个戴志英，然后这三位对你来说最难当的对手是哪一位？下一个比赛的话，应该就是韩国公开赛。对，然后我觉得这三个对手，我觉得每一个都很难的，也不包括这三个，其实。其他的几位选手，我觉得现在女单的整体水平都在提高，然后每个国家都有很好的、很优秀的选手，自己只要稍微可能心态上或者思想上或者哪里出现一点点小问题，细节上没做好，就有可能输掉比赛。对，我觉得不只是他们三个。Turnamen terdekat yang akan diadakan itu mungkin Korean Open ya, Korean Open terus
tadi yang di Player Sandy mention itu menurut dia tidak hanya mereka bertiga tapi semua pemain women single ini menurut dia itu sangat susah dihadapin ya. Jadi jika dia sedikit kurang itu mungkin akan langsung kalah dalam pertandingan gitu. Jadi menurut dia semuanya sangat susah untuk dihadapin. Okay. Terima kasih. Yuk, sekarang kita foto-foto ya.